Diolch yn fawr. Croeso, os nad o'ch chi'n meddwl, croeso o'r newydd felly, a croeso nôl y gweddill ohonoch chi. Ga i drosglwyddo nawr i Owain Llyr, fydd yn harwen i yn y dyfosiwn. Diolch. Bore da. Bore da. Gawn ni ddechrau gyda gair o cydweddiad. Deiwn Gerdyfron o arglwydd yw mewn ysbryd hyderus a disgwylgar at bwy yr awn, ond ata ti. Gen i ti yma i geiriau bywyd tragwyddol. Llanw ein genau athglod o arglwydd ein gwefusau a diolch fel y clodforwr dyfawredd y bore hwn. A thogoniant gydol y dydd heddi. Bendithian awr ein defosiwn ac yn pwyso ni drwyddo i wasanaethu fel yr heiddi. Iesu Grist ein arglwydd, rhyw hoff weddi o'n hyn. Weddio gyda'n gilydd wedi fawr ein hanes Iesu. Ein tad, yn wrthwys yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, neled y wythus, megis yn y nef, felly ar y dleiaf hefyd. Dyroi ni heddiw ein barad blinyddion, a maddau ni ein dydyddion, fel y maddeuwn yna i dydyddion, ac arwain ni i roeddaeth, eithir gwared ni rhagdwg, ac i'r steilod ti o'r deyrnas, a'r neth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fasti. A glywsom ni sôn erioed am fasti. Ar ddechrau. Mae'n neud y cyfan i fyny nawr. Os ydych chi heb glywed am fasti, peidiwch â phoeni, oherwydd ychydig iawn o bobl sydd yn gwybod am fasti. Felly newn ni ddechrau gyda ambell i gwestiwn cwbl syml. Beth neu pwy yw fasti? Pwy? Gwryw neu fenyw? Fenyw? Hen Testament neu newydd, hen, ymylol neu allweddol, ymylol ac allweddol, allweddol ac ymylol. I ni ddim wedi clywed sôn am fasti oherwydd bod hi wedi diflannu'n llwyr i blygion tywyll llychlyd yr Hen Testament. Ac fe ddaw fasti i lwyfan drama fawr ein ffydd ar ddechrau, reit ar ddechrau llyfr Ester. Ac wrth ddarllen pennod agoriadol llyfr Ester sydd yn rhagymadrodd i hanes Ester ei hun, fe ddown ni ddeall yn weddol o gloi pam i ni ddim wedi clywed sôn am fasti yn yr ysgol Sul. Diolch chi. Yn y bennod agoriadol, i ni'n darllen am barti. Am y parti fwyaf a welodd yr hen fyd eriod falle. Ac wrth sôn am y parti hwn, dwi eisiau chi gofio nad sôn mohonof am de croeso. Dwi ddim yn sôn am swarau barchus. Dwi ddim yn sôn am garden party sidet. Mae hwn yn barti gwyllt. Parti o feddrod mawr. A canol a chalon y parti mawr yw'r brenin ei hun a hasferws. Ac mae'r parti yn para am 187 o ddyddiau. Yn dweud 180, fe ddwn ni at y 7 mae sôn. Sydd yn awgrymu falle fod gan bobl yr Hen Testament fwy o stamina na phobl yr 11 ganrif ar hugain. Oedd y parti yma yn drwch o bob lliw, bob llun o anfoesoldeb. Yn y parti hwn,
bysai'n anodd iawn pechu'n wreiddiol. Dyma'r stori. Penderfynodd y brenin Ahasverws a oedd yn frenin ar deyrnas yn ymestyn o Ethiopia i India i gynnal parti. Fe wahoddwyd i'r parti yma holl swyddogion y brenin, y llywodraethwyr i gyd, y penaethiad y fyddin i gyd, y tywysogion i gyd, y pwysogion i gyd, y pwysogion bob un. Unig ddiben y parti oedd sfyrdanu'r pwysigion hyn, ac i greu argraff byth gofiadwy arnyd, gyda holl rwysg a chyfoeth ei balas brenhinol. Ac fe dybiodd Ahasverws fod angen tua 6 mis i wneud hynny. Felly y byd, wahoddwyd y tywysogion, y penaethiad, y swyddogion, y llywodraethwyr, i'r gyd, i'r palas y Mabelon, am barti na welwyd i debyg erioed. Am 180 o ddyddiau, i gwledda mawr, i yfed gwyllt, ac am yr wythnos ola'r 7 diwrnod ychwanegol yma, estynodd Ahasverws wahoddiad i holl bobl y brif ddinas i'r palas i ymuno yn yr hwyl. Ac fel medde'r awdur, gyda'r sleid nesaf, yr oedd digonedd o win trwy haelioni'r brenin ac ymlaen. Diolch. Yr oedd yn owelau o air ag arian ar lawr o risial, marmor, alabaster a glasfain gwerthfawr. Does dim un cyfeiriad, i fi cael bod yn ymarferol nawr, does dim un cyfeiriad a sut oedd gweddill y deyrnas yn ymdopi, gyda phenaethiad y fyddin, prif swyddogion y llywodraeth, i ffwrdd ar wyliau am 6 mis. Roedd neb yn cadw trefen ar ddim byd. Ac roedd holl arian y dreth yn mynd i gynnal parti oedd yn ddi-ddiwedd, yn cystal cyrnabod nad oedd Ahasverws yn poeni am wneud y peth iawn, dim ond am cael mwynhau i hun yn gyfan gwbl gyfan, rhywbeth tebyg i'n anwyl Boris Nynne. Sleid. Pan oedd Ahasverws yn llawen gan wyn, dylen ni ddim syni bod angen rhyw fath o ben llanw i'r bash mawr brenhinol yma. Ac wedi dangos iddynt i gyfoeth ddi-ben draw, mae Ahasverws yn penderfynu, mae dim ond un peth oedd yn weddill i ddangos i'w swyddogion a'i lywodraethwyr, penaethiad y fyddin, y tywysogion, a holl bobl y ddinas a ddath yn hyd. Dim ond un peth oedd ar ôl i ddangos iddyn nhw. Hon. Fasti y frenhines oedd diweddglo'r parti. Nawr, cofiwch fod gwryw a benyw yn byw ar wahân i bob amcan y chyfri yn y dyddiau hynny. Roedd neb, dwi yn meddwl neb, yn cael edrych ar wragedd y brenin. Roedd ganddo gasgliad eang ohonyn nhw, bob lle wallun, ond fasti oedd y prydferthawol ddigon, ac oedd ei prydferthwch chi yn destun can. Ac ar wahân i'r unichiaid, ac nid oedd yr unig yn fygythiad i ddyn wrth gwrs, dim ond y brenin oedd yn cael ei gweld nhw. Ond mae Ahasverws yn datod rhwymau confensiwn, mae e'n chwalu traddodiad mwyn creu argraff ar ei bobl. Ac mae e'n gorchymyn i weision i ddod, a dwi'n dyfynnu o lyfr Ester, i ddod ar frenhines fasti ato yn gwisgo i choron frenhinol mwyn dangos ei ffrydferthwch i'r bobl a'r tywysogion. Byddewch tanlinelli, i ddod ar frenhines fasti ato yn gwisgo i choron frenhinol mwyn dangos ei ffrydferthwch i'r bobl ac i'r tywysogion. Nawr, ta chi'n gweld, weles i ddim o'r beth, ond i bych digon diniwed ydw i. A dwi'n gallu gweld, dwi yn gallu gweld bod rai ohonoch chi wedi deall, ond i chi ddim eisiau deud bod chi wedi deall, rhag ofan bod chi ddim wedi deall yn iawn.
Weles i ddim o'r peth hyd nes i mi ddarllen ychydig sylwadau am y testyn gwreiddiol. Felly i fod yn blaen, allwch chi ddeud y drefen nawr ar ddiwedd neu amser coffi neu te, allwch chi ddeud eich meddwl. Ond i fod yn blaen, dyma sy'n digwydd. A falle bod ymach yn gynnar i fod yn sôn o'r fath yma o beth. I fod yn blaen, mae Ahasferws yn gorchymyn ei weision i ddod ar frenhines Fasti ato yn gwisgo dim ond i choron. Dim ond i choron frenhinol mwyn dangos i ffyrferthwch i'r bobl a'r tywysogion. Meddwl chi. Mae Ahasferws am i'w swyddogion a'i lywodrwythwyr penithiad y fyddin a'r tywysogion a'r holl bobl a ddaeth yn hyd i weld go iawn hon, fel mae'r brenin, a dim ond y brenin, yn cael ei gweld hi. Mae Ahasferws yn dymuno dangos iddynt i ffrydferthwch chi. Y prydferthwch sydd yn y cyfnod hwnnw yn eiddo iddo fe. A dyma ni'n dod â'r bwysigrwydd Fasti. Gwrthododd y frenhines Fasti ddod ar orchymyn y brenin. Mae Fasti'n gwneud yr hyn na ddyle un o ddeiliaid y brenin wneud ac yn ta'n rhoi gorchymyn uniongyrchol. Iddi hi, mae hi'n gwrthod. Na, meddwl hi. Dwi ddim yn mynd i wneud hyn. Ni ddath hi. Dwi ddim yn mynd i wneud sioe ohono fi fy hun dy fwyn di. Dwi'n gwrthod y berthi fy hunan bach mwyn i ti cael ymddangos yn ddyn mawr o flaen y bobl. Ni ddath hi. Mae Ahasferws yn gwylltio wrth gwrs bod e'n gwylltio. Dyn bach fel na ydoedd. Ond erbyn iddo orffen gwylltio, mae'r newyddion wedi lledu, ac wedi lledu fel tân gwyllt. Mae gwragedd Persia, Media, Ethiopia ac India yn clywed am sut ymeiddiodd y frenhines hon ddeud na wrth y brenin. A hynny o flaen pawb. Ac wrth byn i beth, mae nhw a phobl gyffredinol yn dechrau dilyn i esiampl hi. Cyn bo hir, mae gwragedd a phobl yn bob man yn dechrau darganfod iddi nhw i hunain y grym anhygoel sy'n perthyn i'r gair bach na. Oedd eisiau gwneud rhywbeth wrth gwrs. Ac ymhlith i gilydd penderfynodd y brenin a dynion mwyaf blaen llaw y deyrnas fod rhaid alltudio'r frenhines. Ac mae werth dyfynnu ambell i adnod, just mwyn argyhoeddi rai ohonoch chi falle, pa mor berthnasol o hyd yw'r Hen Testament. Mae Memwchan, un o brif gynghorwyr Ahasferws yn deud fel hyn, nid ar brenin Ahasferws yn unig y mae'r frenhines wedi'i wneud cam, ond ar holl dywysogion. Oherwydd daw pob braig i wybod am yr hyn am wnaeth y frenhines ac o ganlyniad fe ddirmygant ei gwir. Ysgrifennwyd y neddfa'r Persiaid a'r Mediaid nad oedd Fasti i ddod byth eto yn agos at ei chyneryn. A bod rhaid dewis brenhines newydd un yn rhagori hyd yn oed ar Fasti. A mae Memwchan to yn gorffen i araith gyda'r ychydig eiriau hyn. Pan glywir trwy'r holl deyrnas, mor fawr ydyw y gorchymyn a wnaeth y brenin i pob braig o'r leia hyd y fwyaf yn parchu i gŵr. Ar y naill llaw, mae Ahasferws a'r doethion yma yn ennill y dydd. Mae Fasti yn diflannu. Ac fe ddaw 100,000 o wragedd ifanc i gystadlu am ei choron. Coronwyd Ester yn frenhines, a dyna'r stori go iawn, falle, yn dechrau. Y stori i ni'n gwybod amdani yn dechrau. Llwyddodd Ahasferws, llwyddodd y brenin i ladd y cof am Fasti y frenhines a fynnodd cael deuna. Ond ar y llaw arall,
Ni ellir dileu yn llwyr y cof am hon. Mae na fawr hithau yn adleisio trwy weddill y llyfr. Dylem gofio mae Ester sydd yn cael ei chyroni dim ond oherwydd i ddigelu i thras, a mae hon wedyn yn gosod i bywyd yn y fantol pan mae hi'n clywed am gynllwyn Haman i ddifar Iddewon. Wrth wrando ar gyngor Mordecai, byddaw Ester, y frenhines newydd i ddeall. Mae ar gyfer y fath amser o hwn y daeth hi i'r frenhiniaeth, ac mae hi'n sefyll gyda a thros i phobl. Os i ni'n gyfarwydd ac i ni yn gyfarwydd, wrth gwrs, a llyfr Ester, dyma'r hyn i ni'n gyfarwydd ag e. Ond dwi'n mynd i ddeud hyn, dwi'n amen fawr a fysa Ester wedi darganfod y dewrder i sefyll fel y gwnaeth hi, o'n i bai am ddewrder ac esiampl i rhagfleunydd hi. Fasti y frenhines a ddwedodd na. Mae Ester yn gorffen i raddau helaeth yr hyn a ddechreuodd Fasti. Stori yw hon, Fasti, Ester, Ester, Fasti. Stori yw hon am anghyfiawnder, magu anghyfiawnder. Ond hefyd am ddewrder yn magu dewrder. Felly, pam i ni ddim wedi clywed am hon? Pam i ni ddim wedi clywed am hon? Pam nad ydym yn adrodd stori hon wrth ein plant a phlant ein plant? Be fysau'n digwydd pe bai ni'n mynnu symud stori Fasti yn fwy atganol ein dysgu ni fel Cristnogion? Be fysau'n digwydd? A fysau gan ein plant a phlant ein plant esiampl o bwysigrwydd ac o'r rheidrwydd i ddeud na wrth y bobl hynny sydd am fanteisio arnynt. Fysau. A fysau gan ein pobl ifanc esiampl o bwysigrwydd a rheidrwydd i ymwrthod weithiau, gorau fedrad a'r peer pressure anhygoel sydd arnyn nhw ddydd i ddydd. Peer pressure i ti a fi'n gwybod dim amdani. Fysau. A fysau gennym ni rhywun i edrych ati yng nghanol y trwch o sefyllfaoedd lletwydd hynny, mewn bywyd, a gawn ni fod yn onest gyda'n gilydd, mewn bywyd eglws hefyd. Pan deimlwn fod gofyn arnom i wneud rhywbeth, i ddeud rhywbeth, i fod yn rhywbeth sydd yn gosod yn hygrededd ni yn y fanto. I ni yn gwybod, os i ni eisiau cydnabod hynny o'i peidio, i ni yn gwybod am y pethau sydd yn erydu ein hygrededd o ddydd i ddydd. Ac i ni yn gwybod pa mor anodd i'w dweud na, pa mor hawdd i'w dweud ie, yn bod ni'n gwybod na ddylen. Ond dyma chi beth rhyfedd, does gen i ni ddlawer o bobl yn y Beibl sydd yn dangos i ni bwysigrwydd deud na. Do mynodd Iesu ymwrthod ar rhai o ddaliadau i gyfnod, ond tueddwn i feddwl am ein ffydd yn hymed ei ie. A fi'n derbyn hynny, wrth gwrs, ie i ddim, ie i gariad, ie i ffydd, ie i gyfiawnder, ie i degwch, ie i maddeiant, ie i gymod. Ond, rhan eithriadol bwysig o'n bywyd ni fel Cristnogion i darganfod y nerth i ddeud na. Os ydym am ddeud ie i gariad, mae rhaid ni ddeud na i gysinau. Os ydym am ddeud ie i gyfiawnder, mae rhaid ni ddeud na i anghyfiawnder. Ac os i ni am ddeud ie i heddwch a thangnefedd, mae rhaid ni ddeud na i rhyfel a thrais. A deud yr na yna nid oherwydd mae dyna'r peth hawdd i wneud, ond oherwydd mae dyna'r peth iawn i wneud. Dwi'n wirioneddol falch nad stori lan a ffwt mo hon. Dyw Fasti ddim yn ennill y dydd ac mewn wirionedd i bob amcan, achos mae hi'n colli. Mae hi'n colli safle, mae'n colli urddas, mae'n colli enw da, mae'n colli cysuron cymdogaeth a chynefin. Mae hi'n cael ei alltudio yn sgili na hithau. Mae yna rhyw reolau newydd, caeth, fwy creulon fyth i gadw bragedd yn ei lle. Ond trwy lyged ffydd, ni'n gweld rhywbeth arall. I ni'n gweld dewrder
fasti yn ysbrydoli pobl eraill. Byddaw na fasti yn na i Ester, ac mae esiampl fasti yn magu hyder yn pobl eraill i ddeud na. Ac i ddod nawr at ein cyfnod ni ac atom ni'n hunain, tybed, yn ein hoes a'n cyfnod, yn ein gwlad ac yn ein cynefin, faint o frenhinoedd, faint o brif weinidogion, faint o arlywyddion, faint o bobl ac unrhyw fath o rym mewn unrhyw fath o ffordd dros unrhyw fath o bobl eraill sydd yn arswydo'n dawelach. Rhag i ryw fasti neu gilydd ddeud na. Na. Ac efalle, na nid falle, ac i ti a fi, ni, yn fasti, mae gennym ni'r gallu i ddeud na. A pwy a oer, i fenthyg geiriau Mordecai, pwy a oer, os nad ar gyfer y fath amser a hyn nawr. Y deithong y fan lle rydym fel unigolion, fel eglwysi lleol, ac fel undeb o eglwysi. Cyfnod i ddeud na. Digon yw digon. Gawn ni ymdawelu hwn i'n gilydd, ac ystyried neu ail ystyried rhai o brif bwyntiau'r defosiwn bore yma. Mewn eiliad neu ddwy o dywelwch, gawn ni ystyried y na sy'n dod yn rhy hawdd i ni. Y na sydd yn dod rhy hawdd o lawer, y na sydd yn cadw Duw draw wrth gadw pobl nhw draw. Yn dithiad i o ddiw ein tad, y gair a glywsom ni. Ystyriwn mewn eiliad neu ddwy o dawelwch, y na nad sydd yn dod yn hawdd o gwbl. Mae'r na hwn yn anodd dychryn, a haws o lawer hefyd, yw cwmpo ganwaith i'r un bai. Bendithiad i o ddiw ein tad, y gair a glywsom ni. Ymdawelwn, ymwyllwn, ymlonyddwn, i ystyried y na a fysa yn ein ryddhau i gyd o'r hen regolau. Yr hen ffyrdd o wneud a meddwl am hyn llall ag arall. Yr hen regolau sydd mor ddiflas, sydd gymaint o destun cyntach a chwyno gennym ni, ond sydd hefyd yr un pryd mor annwyl gennym ni. Hen ffyrdd o wneud a meddwl am bethau sydd mor ddiflas, ond sydd mor annwyl. Mor annwyl wir fel nad ydym yn dymuno go iawn, newid dim anno. Na Duw yw hwn, na tyngedfennol ydyw. Na elli di anwybyddu os ydym o ddifri calon fel unigolion ac fel yr eglwysi ac yn rychiolwyr yma bore yma, eisiau clywed ie mawr ein Duw yn wefr yn ein ffydd. Ie gwefreiddiol un cyfnod. Bendithiad i o ddiw ein tad, y gair a glywsom ni. Ac i'r hwn a ddichon neithir yn drar agorol. Y tu hwnt i bob peth rydym ni yn ei dymuno neu yn ei meddwl yn ôl y nerth sydd yn gweithredu yno ni. Iddo ef y bod gofyniant yn yr eglwys trwy Iesu Grist dros yr holl genedlaethau hyd yn oes oesoedd. Amen.
Diolch. Owain, diolch yn fawr iawn. Di Owain yma? Do. Pwy allai byd o dy weld i yn y Cris. Diolch yn fawr iawn, Owain. Yr unig air oedd gen i i'r sgrifennydd i'r wrthyddio ffen oedd waw. Oedd angen clywed hwnna. Diolch yn fawr iawn. I ni'n symud nawr at yr etholiadau. Gai jyst yn i'w sylw chi os ydych chi yn prydleisio fe sgwylir chi prydleisio gyda'ch cerdyn yn eich llaw os gwylwch yn dda. Os byddwn ni'n prydleisio. Ysgrifennydd yn atgoffau, mae angen cael dau i gyfri y prydleisiau. Wneith rhywun y Dylan a Owain, ie? Dylan ac Owain i gyfri prydleisiau os bydd rhaid. Diolch yn fawr. Dwi am groesawu hefyd, oedd dyfrig cyfeirio at aelodau staff ddod. Gydawodd un mas, mae yna Kemper yn ei staff member, Owain, sydd wrth ti'n ei dyn o nawr. Mae Owain ar brofiad gwaith yn Tidon Penri. Fe oedd y dyn diarth oedd yn helpu, yn cyfarwyddo Rodri do. A mae Owain yn eistedd y cefn yna. Nesa, di fam fel mae'n digwydd, oherwydd mab y meinydd, sori embaras o ti fynd. Hyfryd o fel chi, a dymuniadau da iawn i ti am weddill yr wythnos. Iawn, i ni fynd mlaen, mae angen enwer nhw ni dau i wasanaethu ar y cyngor am 2 blynedd. Os yw arweiniad gyda chi, ac os yna enwau yn dod o'r Cynhadledd, os yna ddim enw, os yna enwau i'w cyflwyno, os yna enwau, mae angen 2 sydd yn cael eu cyfethol gan y Cynhadledd i eistedd am 2 blynedd ar y cyngor. Dewi? Gai awgrymu enw Edwin Williams, gellu manwydd hyd yma? Ie. Diolch yn fawr. Sian Meinedd. Sian Meinedd yn credu ar y cyngor yn barod, ydy? Mae'n dod i ben yn credu a cael ei ail eto. O, oce. Ydy hynny'n gyfansoddiadol bosib? Ydy. Na ni. Felly dyna 2 enw Edwin Williams o'r Rhydaman, ie. A Sian Meinedd. Ydych chi'n hapus gyda'r enwau yna? Newch chi ddangos ydych chi os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr. Os yna unrhyw un yn erbyn? Na, nie. Gret, diolch yn fawr iawn. Oedd hwnna wedi troi mas yn well nag o'n i'n meddwl mae'r rhaid i'w gweud. O'n i'n ysgrifennu byddwn ni'n edrych ar yn gilydd am 10 munud. Diolch yn fawr. Actually, mae Sian Meinedd ar y cyngor yn cynrychioli cyfundeb Dwyrain Morgan Nwgfer mae ar hyn o bryd. Hwna'n sioc i ti? Na, dwi'n yn sioc. Na, o'n i'n meddwl bod... Ydy'n meddwl bod i'n dod i ben neu na? Ydy'r cyfnod yna'n dod i ben? Odi, ond ydych chi wedi cael eich hael ethol gyda'r gyfundeb? O, dwi'n gweld chi feddwl. Yn rhywbeth arall. Oce, felly mae lle i un enw arall os gwelwch yn dda. Mae Sian Meinedd yn parhau ar y cyngor, jyst i fod yn glir. Wedi cael ei ethol eto gan y cyfundeb.
Mae lle un enw arall. Does na ddim yn ei fod nawr. Mae hefyd. Dydw i ddim wedi, nes i sôn yn y Pwyllgor Gwenyddol, dydw i ddim wedi siarad â'r person hyn, ond Sian Thomas o Becader, mae'n weithgar tu hwnt, a mae beth ti wyn yn ei nabod. Dydw i ddim yn gwybod yn ei gyfleus, so oedd yn un offi cynnig ei henw i, byddai'n dau o mewn a un waith yr Undeb. Sian Thomas o Becader, wel, fe rhaid i ni gysylltu gyda hi wrth gwrs, ond ie, fe newn ni hynny. Os ydych chi'n cyd-weld, newch chi ddangos os gwelwch chi da, fel y rhaid hyn. Diolch yn fawr iawn. Ac os neb yn erbyn i'n gymryd. Diolch. Reit, mae angen nawr llif i wasanaethu ar y Pwyllgor Blynyddol am 2 blynedd. Mae yna un enw, mae'r person yn barod i enw i fynd mlaen, sef Mr Eirig Davies, Caperynnant. Trydach. Mae angen 2 enw arall. Sian, mae i'r unwaith eto, Cymru thymor i ddod i ben. Sian Eilir. Dewi? Gai godi'n nghlwch unwaith eto, ac agwyrmu un arall o aelodau Caperynnant, sef Fiona Gannon. Ie, diolch. Mae Fiona wedi wasanaethu, wedi cyflawni pethau pwysig iawn wrth bod ar y cyngor yn yr adran. Gwyn? Gai o gymryd Mr Fred Williams, aelod y Ministrit, cyn trysorydd Sgetid. Fred Williams. Dyna 4 enw gyda ni nawr. Fiona, Fred, Eirig Davies, a oedd rhywun arall. Sian Eilir. O, Sian, sori. Sian Eilir. Oeddi chi wedi siarad gyda Fred yn gofyn o dweud? Na. Gai, na i gagair. Ie. Os bydd angen. Os bydd angen. Reit, fel i ni'n neud hyn nawr, a rhaid i ni bleidleisio. Mae Eirig Davies yn gwybod yn barod i enw i fy mlaen o bydde fe'n yn hapus i ddod ar y Pwyllgor Blynyddol. Reit, gai rhoi, chi'n cofio 4 nawr. Fred Williams, na gen nhw, os neb wedi siarad gyda Fred. Mae Sian Eilir yn cael ei ail-ethol. Fiona Gannon, chymor un o'r i ben, so felly cael ei ail-ethol. A Eirig Davies, Caperynnant. Gai ddechrau yr enw cynta gath ei rhoi Eirig Davies, Caperynnant, wrth i ddangos pwy sydd o'r blaen. Dynwch eich. Reit, oce, mae hwnna'n edrych i fi fel bod hwnna yn unanimous, ynddi? Yr ail enw oedd Fiona Gannon. Iawn, diolch. Wedyn ni Sian Eilir i gael ei ail-ethol. Iawn, ac 4 enw oedd Fred Williams. Iawn, mae'n amlwg, felly mae'r 3 enw cynta yna sydd yn cael mynd ymlaen. Yn wynfwyd yn aelodau o'r Pwyllgor Blynyddol, sef Eirig Davies, Sian Eilir a Fiona Gannon. Diolch yn fawr iawn. Mae angen i ni ethol
archwiliwr am y flwyddyn. Cyfreithiwr yn gyntaf, Bergen. Ie, argymelliad y Gwener Blynyddol bod ni yn troi eto at gwmni IWL yn Abertawe. Ewch chi ddangos ydych chi'n hapus gwelwch yn dda. Unrhyw un yn erbyn. Diolch. Ac archwilwyr. Ac eto yn bod ni'n troi at gwmni Cosan Bowen yn Abertawe. Ac ers ymddeoliad â'n yma i Nick Davies, pennaeth y cwmni hwnnw, ond y gytundeb bellach fod ni yn gwneud bod y cwmni'n gwneud mwy o waith i ni i bontio cyfnod dros y cyfnod i ni ynddo fe nawr, a mae dda gyda dweud bod Nick a Meinir yn gwneud tîm ardderchog iawn ac yn gallu cydweithio yn ardderchog ei gilydd. Ond yr argymelliad yw cwmni Cosan Bowen Abertawe. Diolch Dyfrig. Pawb yn cydwad hynny, sgwrs y dda. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. I ni'n symud mlaen i adroddiad y cydlynydd hyrwyddo gweinidiogaethau. Dyw Carwyn Sydol ddim yn gallu bod gyda ni, ond dwi'n deall bod e wedi recordio i adroddiad. Fe wnawn ni wrando neu gweld wrando a gweld. Wrando a gweld. Reit. Barchusrwydd a anwygyfeillion. Pleser o'r mwyaf i cael gwneud adroddiad hwn i chi. A carwyn yn ddeurodd y cyntaf nad yw'n bosib i ymuno â chi mewn person yn y cyfarfodydd blynyddol eleni. Fodd bynnag rwy'n dymuno dda a bendith Duw ar y cyfarfodydd a'n gwaith tystiolaeth fel eglwysi ac undeb. Yn y lle cyntaf, cael ei ddiolch i'r ysgrifennydd cyffredinol am gydweithwyr yn Rydron Penri, ynghyd ag yn swyddogion yr Undeb am bob cymorth a chynadaeth gydol y flwyddyn, a hynny wrth eisiau datblygu ein rhaglen dysgu a datblygu. Yn sicr, bydd rydyn diwethaf flwyddyn bod datblygu'r rhaglen ac eisoes gwelwyd rhai cynnar hynny y bydd i'w hau flynyddoedd yn dechrau egino. Caiff yr holl gynlluniau ei gyntrestu a'i trafod yn y panel dysgu a datblygu. Panel sy'n cyfarfod yn gyson, unau yn effeithiol neu yn olfa Bostrit. Aelodau'r panel fel y gwyddoch chi Mrs Bethan Davies Jones, y parchadydd Betty Wyn James, Dr Helen Jones a'r parchadydd Dr Geraint Trydydd. A drwy harbyngen maes hyfforddiant ac ysgu, a'i profiad yn hyswllt i heddygu lleol Undeb, gallwn sicrhau amrywiaeth eang o hyfforddiant, gyda dulliau dysgu amrywiol ac osafon uchel. Diolch iddynt drwy harbyngen am ei cymorth a'i gredligaeth bob amser. Dyma'r panel sy'n erbyn hyn hefyd yn derbyn adroddiad cyson gennyf am gynnydd myfyrwyr sy'n dilyn hyfforddiant ar gyfer cymhwyso ar gyfer gwahanol gweddau weinidiogaeth, enghraifft weinidiogaeth adfeiliedig neu bregethwyr cynorthwyol adnabyddedig. Ac yn dilyn sicrhau bod pob ysgwiliad academaidd wedi'i gyflawni drwy cymrydwyau nhw fel panel, caiff enwau unigolion eu rhyddhau i sylw Undeb ar eglwysi fel rhaid yn cymhwyso ar gyfer gwaith. Mae'r agwedd yn gwaith yn gofyn am sentifrwydd a chynachedd yng nghyswllt datblygiad academaidd myfyrwyr, ond hefyd yn agwedd holl bwysig i sicrhau ein bod fel Undeb yn cynnal y safonau disgwyliedig gan ein heglwysi. Diolch i'r Pwyllgor Gweinyddol am awdurdodi'r panel i ymgymryd ar agwedd hon o'r gwaith, sydd yn digwydd mewn cydweithrediad â mi fel y cydlynydd hyrwyddo gweinidogaethau ac unrhyw diwtor arall sy'n arwain modiwl. Mae hyn ynddo'i hun yn dangos y datblygiad yn y gwaith hwn ac yn arwydd cadarnhaol iawn fod angen rhywrai i ymgymryd ar gwaith hwn, a hynny am fod gennyf rai sydd yn dymuno dilyn hyfforddiant. Yn ystod misoedd Ionawr a Chwefror a Mawrth, cynhalwyd cyfres o sesiynau yn archwilio gwahanol agweddau o fywyd eglwysig. Rhai yn canolbwyntiau ar wedd ysbrydol, rhai eraill ar y wedd genhadol, ac eraill ar agweddau fwy ymarferol gweinyddu eglwys o ddydd i ddydd.
Ro'n i'n awyddus iawn fod cynifer a phosib yn gallu ymuno'r sesiynau yma, ond yn gyndyn o'i cynnal ar Zoom oherwydd mod i'n credu fod yr elfen o gyd gyfarfod a chyd-drafod yn onest wyneb yn wyneb yn greiddiol. Ro'n i hefyd yn ymwybodol nad pawb sydd â mynediad i Zoom. Ond ar y llaw arall dwi'n gwbl argyhoeddiedig hefyd nad yw'r man canolog yn y gogledd y canolbarth ar de yn bodoli gosach bo chi'ch hun yn byw yno. Canlyniad y ddilema hon gennai felly oedd ffurfio cyfres o hybiau hyfforddi. Hybiau wedi'w lleoli ar hyd a lled y wlad gyda chyfarpar i gynnal cyfarfodydd hybrid ynddynt. Yna, gellir gwahodd pobl i ymgynnull yn yr hybiau cyfleus sydd yn nhw'n ddaearyddol, gyda phawb yn dilyn yr hyfforddiant ar yr un pryd yn fyw gan yr un tiwtor drwy'r linc. Cododd y cynllun hwn frwdfrydedd, gyda'r rhai lleoliadau yn ymholi greu hwb ychwanegol yn lleol iddyn nhw. Gwelwyd hybiau ar hyd a lled y wlad yn cynnwys un yn Llundain. A'r canlyniad ysgubol oedd gweld dros 100 yn mynychu'n wythnosol, gyda'r rhif yn uwch na 70 mewn ambell sesiwn. Ro'n dwi'n ymwybodol na fy'r syniad yma wrth ant pawb. Codwyd cwestiynau megis pam ei cynnal yn yr hwyr, neu pam nallai ymuno adra. A'n atab i'r ddau gwestiwn yna fyddai am fod sawl un oedd yn gweithio yn y dydd wedi dangos brwdfrydedd i ymuno, ac am fod yr elfen oedd o dati'n gilydd i gyd rannu ac i gyd drafod yn allweddol. Ar y cyfan dwi'n credu fod y sesiynau yma wedi bod yn llwyddiant ysgubol, gyda'r rhai hybiau'n parhau mewn trafodaeth am hyd at awr ar ôl y Zoom ddarfod. A dyna ogoniant yr hybiau. Diolch i bawb ddaru ymroi i'r rhai oedd yn cydlynu'r hybiau lleol a'r 6 fi'n arwain y sesiynau i sicrhau'r llwyddiant. Yn ogystal â'r hybiau, cynhalwyd cyfres o 8 ddarlith yn festri Heol Aws Caerfyrddin dan arweiniad y parchedig Guto Prys ap Gwynfor, a hynny ar y testun yr Eglwys Fore. Unwaith eto, gwelwyd cynulliad dda o bobl yn cyd-gyfarfod i ddilyn y modiwl, a diolch i Guto am ei baratoi a'i arweiniad trylwyr fel arfer. A diolch yn yr un modd i gyfeillion Heol Awst am i'w croeso a'i lletygarwch. Bellach, mae 2 fodiwl o 8 sesiwn wedi cychwyn cyfarfod ar Zoom. Modiwl addoli a phregethu dan fy arweiniad i, a modiwl deall yr ysglythyrau y Beibl dan arweiniad Arfon Jones. Dyma'r 2 fodiwl sy'n ddisgwyliedig i'r rhai sydd am gymhwyso fel pregethwyr cynorthwyol cydnabyddedig eu dilyn a'i gwblhau. A llawenydd i'w nodi fod 4 eisoes ar y trywydd i gymhwyso fel pregethwyr cynorthwyol cydnabyddedig. Ond y llawenydd mwyaf ydy'r rhannu hefo chi fod y niferoedd sy'n mynychu'r sesiynau yn llawer uwch. Mae yna 19 yn dilyn y modiwl addoli a phregethu, a 12 yn dilyn y modiwl deall yr ysgrythurau y Beibl. Rhai yn i'w dilyn nhw, a hynny mwyn cymhwyso fel pregethwyr cynorthwyol cydnabyddedig, ac eraill yn i'w dilyn nhw unai diddordeb personol neu yn bennaf mwyn cynorthwyo nhw'i hunan i allu arwain o'i dfaon yn i'w heglwysi eu hunain. Mewn cyfnod o drai ac o ddirwyad, ni allaf ond rhannu â chi fy llawenydd o'r hyn dwi'n i'w brofi a'i weld, ac erfyn arnoch chi weddio dros y gwaith yma, dros yr rhai sydd yn arwain a dros yr rhai sydd yn dilyn yr hyfforddiant. Yng nghyfarfodydd blynyddol yr Undeb yn Rhos Llanerchrugog y Llynedd, penderfynwyd i fwrw ymlaen i gynllun hyfforddiant cyd-enwadol gydag Undeb Bydyddwyr Cymru ac Eglwys Presbyteraidd Cymru, a hynny mewn cydweithrediad â Choleg y Bedyddwyr yng Nghaerdydd. A hynny'n bennaf i'n galluogi i rannu adnoddau ac i gydweithio ym mhob ffordd posib. Roedd hyn hefyd yn gyfle i ni ddymhau ein perthynas gyda Choleg y Bedyddwyr sydd, drwy'w perthynas nhw a Prifysgol Caerdydd, yn gallu cynnig cyrsiau a chredig gan y Brifysgol, sy'n arwain at raddau baclor, meistr a doethyr. Ers hynny rwyf wedi mynychu cyfarfod gan glywed am y datblygiad yn y cyrsiau Cymraeg sydd ar gael, ac mae gennym un o'n plith fel annibynwyr sydd yn awyddus i wneud gradd meistr mewn diwinyddiaeth drwy'r bartneriaeth hon. Yn ychwanegol i'r hyfforddi, elfen arall o'm gwaith yw trefnu diwrnodau i'r gweinidogion. Ers rhai blynyddoedd cynhelir y diwrnod yn hymor yr Hydref ar gyfer gweinidogion sydd â gofal eglwys.
Daeth 15 gohonom ynghyd i'r Llyfrgell Genedlaethol i fwynhau diwrnod dan y themau byddwch yn weithwyr y gair, nid gwrandawyr yn unig, adnod o benod gyntaf Iago. Dyna ddiwrnod yn llawn sesiynau ar gyfathrebu effeithiol. Y parchedig Mererid Mair oedd yn arwain astudiaeth, a rai o ddilliau cyfathrebu'r Iesu. Mr Aled Myrddin, pennaeth cynorthwyol Ysgol Penweddig, a diacon yn Eglwys Efengylaidd Aberystwyth yn trafod cyfathrebu a phlant a phobl ifanc. Ac yna yn y pnawn, cafwyd cyflwyniad arbennig gan y Dr Dafydd Tudur ar hanes y gys sydd yn y llyfrgell oedd ynghlwm ar ddeiseb heddwch gan Ferched Cymru i Ferched yr Unol Daleithiau. Ac yna, i gloi'r diwrnod, cafwyd seminar dan arweiniad y parchedig Anna Jane Evans i'n herio i ystyried yr hyn sy'n digwydd o'n cwmpas heddiw a sut y dylai'r eglwysi godi llais dros gyfiawnder yn enw Crist. Yna yn y Gwanwyn, cafwyd diwrnod yn y Gogledd a'r De, yng nghanolfan Mary Jones yn y Gogledd ac yn swyddfa esgobaeth Tyddewi yn Abergwili yn y De, gyda gymweliad â hen balas yr esgob, sef amgueddfa Sir Gar. Rhwng y ddau gyfarfod daeth dros 10 ar 20 o weinidogaeth ynghyd i ystyried y thema golwg ar y byd, a hynny'n cynnwys astudiaethau Beiblaidd, cyflwyniad ar safiad y byd amaeth yn wyneb polisïau'r llywodraeth, a gwaith Cymdeithas y Beibl yng Nghymru a'r byd. Yn ogystal â'r ddeuddydd yma dan wahoddiad y Pwyllgor Ysgol Haf, bu mi drefnu encil i'r gweinidogion fel arbrawf ac fel ymatebiad i'r holiadur annwyd ar gweinidogion flwyddyn ynghynt. Un sylw wneithpwyd yn yr holiadur hwnnw oedd nad oedd tymor yr haf yr adeg gorau i gynnal yr Ysgol Haf. Canlyniad hynny fu mi drefnu encil 4 awr ar 20 dros ddeuddydd ym mis Ebrill eleni yn Nant Gwytheirn. Heb os, dan arweiniad y parchedig Jill Haley Harris, Dr Eryl Wyn Davies, Dr Sean Aled Owen, y parchedig Dr Alun Tudur, y parchedig Selwyn Griffiths, y parchedig Iron Hughes, Alun Lenny a'r parchedig Lenys Jones, cafwyd encil gwirioneddol arbennig. Cafwyd bendith drwy'r defosiynau amrywiol, y darlithoedd a'r trafodaethau, y wipdaeth a'r panel holi. A hefyd oedd croesawu cyfeillion atom ar gyfer y ddarlith gyhoeddus, darlith goffa Dr Tudur Jones a'r Dr Pennar Davies. Ond safbwynt ti by'r arbrawf hwn yn lwyddiant ysgubol. Mae dod at ein gilydd i gyd dysgu, i gyd weddio ac i gyd gymdeithasu fel hyn yn holl bwysig, a diolch i bawb fi'n arwain ac yn rhan o'r cyfan. Un cynllun da ni'n dal ati ymchwilio iddo ydy datblygu'r wedd o hyfforddi ddigidol, ble y gall rhai sydd am ddilyn modiwla wneud hynny yn eu hamser eu hunain drwy fewn gofnodi'r wefan. Mae hyn yn golygu dipyn o waith ymchwil a buddsoddi, am bwriad i'w cysylltu ag enwadau a sefydliadau sydd eisoes yn gwneud hyn mwyn ceisio'r ffordd fwyaf effeithiol i ni allu wneud o'n hunan. Mae'r wybodaeth yma'n cael ei rannu â chi drwy sawl cyfrwng, megis y wefan, y cyfryngau cymdeithasol a'r tys. Ond braint fi derbyn gwahoddiad i sawl cyfundeb yn ystod y flwyddyn i rannu ychydig am fy ngwaith, a'r hyn sydd gen i eisoes wedi'w baratoi, a hefyd i geisio canfod pa hyfforddiant ychwanegol carau'r eglwys a'r cyfundeb i weld i ni'w ddatblygu a'i ddarparu. Eisoes dwi wedi cael bod yng nghyfundebau Gorllewin Caerfyrddin, Ceredigion, Meirion a Gorllewin Dinbych a Fflint, ac mae trefniadau eisoes hefyd mewn lle ar gyfer Llyn a Geifionydd, Môn a Maldwyn. I grynhoi, dwi'n gobeithio i chi weld drwy gyfrwng yr adroddiad hwn yn llafar ac ar ffurf lluniau fod Duw ar waith yn ein plith. Hawdd i'w anobeithio digaloni, ond sylfaen ein ffydd yw ein llawenydd yn y Crist byw atgyfodedig. Daliwn ati mewn ffydd yn wylaidd ac yn weddigar a than arweiniad yr ysbryd glân i ddarparu pob cyfle posib i bobl ddatblygu i'w donia, i'w galluogi, i gydnabod a gwasanaethu'r arglwydd fwy, i beidio bod ofn mentro a dysgu a datblygu, a chanfod ffyrdd newydd i arloesi ac i wasanaethu a chenhadu, a drwy'r cyfan, sicrhau pob clod ac anrhydedd i enw'r arglwydd. Na foedd cydweithwyr Duw byth yn ei gwaith yn drist, wrth ddwy'n y meini byw i'w dodi'n heml Crist. Llawenydd sydd a llawenydd fydd i bawb sy'n gweithio yng ngolau ffydd.